Mä dat Éischt ass emol ganz kloer, eng Regierung maachen, déi méi kleng ass, déi effikass ass, déi kohärent ass an déi och an der Zesummesetzung esou ass, datt mer de richtegen Zilsetzungen och gerecht ginn. Dat ass dat Éischt. Dat Zweet, wat fir mech wichteg ass, dat ass, datt mer erëm konsequent an direkt sichen, dee Sozialdialog, deen a mengen Aen ee brauch, fir an engem Land Politik ze maachen, datt mer deen erëm richteg ukuerbelen, mat de Sozialpartner en direkten Dialog kréien an och e konsequenten an och e strukturéierten Dialog. Dat Drëtt, dat ass a sech ze kucken, datt mer e Kassensturz maache fir ze wëssen, wat dann genau déi Engagementer sinn, déi dës Regierung finanziell geholl huet, datt mer wëssen, op wat mer eis eranloosse kënnen, datt mer eng Kéier genau den Iwwerbléck kréien. Dat hu mer haut manifestement net, an datt mer domat kënnen de Budget och esou gestalten, datt mer eisen Ziler direkt méi no kommen, datt mer effektiv wëllen den Hauptproblem, dee mer haut hunn, de Problem Logement, direkt ugräifen, andeem mer déi Saachen ëmsetzen, déi mer versprach hunn, mee andeem mer op där anerer Säit awer och e Partenariat mat all den Acteure vum Logement sofort aginn, fir a sech kënnen net nëmmen um Pabeier eppes ze maachen, mee och um Terrain direkt eis Politik ëmzesetzen an dat ofzegarantéieren. An dat Véiert, dat soen ech, dat ass eng Häerzenssaach vu mir, déi ech wëll maachen. Mir waren vill an Altersheimer, an Haiser fir handicapéiert Leit. An do ass et esou, datt mer vill Suergen a Problemer mat der neier Pflegeversécherung gesinn hunn. Mir wëllen dat sofort iwwerkucken an den Text, wann noutwendeg, direkt erneieren. Dat muss sinn, dat kënne mer net esou si loossen.